patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa. At saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Beautiful early morning mga kapuso. Good morning Western Visayas. Yari naman kami para magdulong sa mga mapuslanon ng impormasyon. Good morning Adrian. Good morning Manzed. Good morning mga kapuso. Plasar na kay ikayong lawas ang istoryahan ta. Ini ang GMA Regional TV Early Edition, ang pinakauna nga unified morning show sa Western Visayas. Ako si Attorney Zedfrey Cabaluna, ngayon yung makaupod, gikan diri sa GMA Iloilo Station. Kago naman inyo kapuso Adrian Prietos, nagikan naman diri sa may GMA Bacolod Station. Samtang, makaupod naman duwi dugay si GMA 1 Western Visayas co-anchor, kapuso Caitlin Revilla. Pero antes ang tanan, dance challenge ang nakita mga kapuso. Sa Siningation, ang performance naman ng Didex si Don Pedrosa kag Lord Brian Paragados sa Bilidan New Lucena ang tutukanta. Ayos mga puso, mahapos lang mag-entry. Pakita inyo dance moves gamit ang music sa GMA Regional TV Early Edition. I-video inyo sa outing post sa inyo Facebook account gamit ang mga masunod nga hashtag. Early Edition Dance Challenge kag GMA Regional TV. Mga puso, ano pa ginahulat nyo? Dasiga, entra na! Adrian, sa mga bulan, isa sa mga ginatutukan sa bugos ng kalibutan ang diabetes. Ang balitian nga sunod sa pagtuon, ginabatsyag sa masobra 460 milyones ka mga tao nga nagapangidaron 20 tumtum 79 anyos. Matuo din na said, iningasahi sa balitian mga kapuso ang tugas sa mataas nga blood sugar level. Kung hindi mapahaganahagan, pwede maghali tumtum sa 700 milyones ka tao pag-abot sang tuig 2045. Bisan diri gani sa Pilipinas, Adrian, madamo man nga mga tao ang may diabetes. Ang pamangkot, pwede bala ini malikawan? Kung ang tao natapikan, paano naman ini mapahaganahagan? Ang mga palamangkotanon niya said ang subtone sa aton mga bisita subong aga. Samtang mga kapuso, isa naman ka kapuso comedian, makachika man ni kapuso Katie Nivilla sa Best Talk Gani Bantayan. Kabalo na bala ka mo? Nga kabahin sang kuryente nga supply sa bilog ng Western Visayas ang nagikan sa Nabas Aklan, ini ang pinaagi sa Nabas Wind Farm nga nahamtang sa Barangay Pawa. Ang 18 sinika mga turbines ang nag-generate sa 36 ka megawatts nga kuryente. Oh, kabalo na kamo ha. Ang Nabas Wind Farm ang dugang man nga atraksyon sa probinsya sang Aklan, ilabinagid kay malapit lang ini sa Boracay Island. Dara mga kapuso, kabalo na kamo. Ang diabetes ang isa sa mga nagapangunang balatian sa pungsod. Kung hindi mapunggan, ini pwede maghalit sa madamong aparte sang lawas, tubtub ang tao nga nagasuprar sini ang mapatay. Pero suno sa espesyalista nga si Dr. Maria Rosana Subade Junio, ini ang pwede malikawan. Apang, paano bala ini matalupang dan? Ano mga nagakadapat nga himuon kung may mga sintomas nga makitaan? Mga kapuso, makaupunta subong aga ang espesyalista sa internal medicine, si Dr. Maria Rosana Subade Junio. Doc, good morning sa imo.
Good morning, sir. Good morning, Iloilo. Sa mga bulan, ginaselebrar nato ng World Diabetes Day, no? Kati, siyempre, gusto ta makilalaan, kag may baluan ang detalye regarding this disease, no? So, para maklaruhan lang, ang pagambaka diabetes, ano yung isang klase ng sakit, no? Ang diabetes, tatlo na siya kaklase. Ang una, type 1 diabetes, type 2 diabetes, kag ang isa, gestational diabetes. Ang type 1 diabetes, makita mo na siya sa mga hoven pa, pag ina, nagakinanglan sa insulin, sa tanan niya tion. Ang type 2 diabetes, amo na siya ang makita mo sa mga medyo may edad na, may aral sa hypertension, may aral na sila ng mga risko sa lawas nila. Ang ikatlo, amo na siya ang gestational diabetes, ang kung sa diin, makita mo na siya sa mga nagabusong lang. Anong profile, no? Sang, to be more specific about it, anong risk profile sa isa ka tao nga posibleng malatnan sa diabetes? Anong mga edad, gender, or anong klase nga lifestyle, Doc? O kung sa gender, wala man sa ginapili, babae, may ako lalaki. Kung ikaw bala may sulundo niya diabetes sa pamilya, may high blood pressure ka, medyo overweight ka, pagdepende sa imo lifestyle. Pagkaon, isa na ka-factor, kay subong damo ang mga food chain naton, ang components ang ginakaon nila, mataas ang sugar content, so ang lifestyle nila, kulang sila sa tulog, pagkatapos nagabaka lang sila sa junk food, so ang inaamang pagkaon, mataas ang carbohydrates, pag isa pa, kulang sila sa exercise. What is the effect, Doc, on a person kung may diabetes siya? Anong impact or anong epekto siya? May mga simptoma. So, ang dapat nila tandaan sa kaugalingon nila, naganiwang sila, nami man ilang pagkaon, nga ang naganiwang sila, tapos nga ang masako ang ilang pagpangihi, ang ikatlo, mapirmi lang sila gine-house ang tubig. Ang iban, pirmi lang naka-infection sa ila ihi. Ang iban, nagataas ang ilang blood pressure. Ang iban, ang iyang at pila sula gaayo na ginabatyag sa iban, among hindi sila makakita, nagapanulok, nila panulok. Sa kadugayon, pwede nga apiktuhan ang imo korason, pwede kang heart attack, apiktuhan ang imong brain, magka-stroke ka, maapiktuhan ang imong mata, hindi ka nakakita, maapiktuhan ang imo kidney, ang muna nga damo, subong ang magdialysis, dako nga porsyento sina may diabetes. Mm-hmm. Ang isa pa, may makadevelop pa sa mga pilas, wala na siya gaayo. Ang imong tiil, panilagan mo na siya. Kahit kung sa kadoyong sa diabetes, nagadiskolor ang imong duha katiil, pati ang imong mga kuko, naglain ang kolor. Kag may time na siya, nga, ang imong tiil, naghahabok na siya. Doc, you mentioned a lot of times ang lifestyle gid nga one of the ways no to avoid it is to have a better lifestyle. So sa inyong mga pasyente, anong gina-advise niyo para malikawan nila nga magka-diabetes o kung may ara man that they can manage no ang ilang nabatsyag? Nag-advise kami nga dapat may activity gid ang isa ka tawo bisan hindi ita diabetic kag ako man or ikaw, kinahanglan ma-maintainar naton ang wellness naton, kag ang health naton. So, nga dapat may exercise siya, at least 30 minutes, bisan walking lang. Dapat sa isa ka semana, kalima ka bes, hindi ka magsubra sa duha ka adlaw, wala sa exercise. Ginahatagan na sila sa nutrition guide kung ano ang pwede ka o nung paano hindi. It is very important, tanawon mo kung pira ang content sa imong kalamay, sa ginaikaon mo, ang contents ng salt mo dira, kag kung ano pa mga component, kag pira ka calories. Dapat every year, ginapatanaw mo ginang imong mata para ma-prevent mo ang komplikasyon. Kag tapos, ipatanaw mo man ang imong total, mga cholesterol mo, ang imong korason, ipacheck mo naman from regularly. Kag ang imong blood pressure, which is very important also, dapat makontrol mo man ina. Alright, thank you very much Dr. Maria Rosana Subadihunyo for the time na ginhatag mo sa amon di para maklaro ang impormasyon relating to diabetes. Thank you very much, ma'am. Nothing is more important especially sa ining atiyon kundi ang aton health para nga madugay pa nga maupod nato ng aton mga pamilya and we'll have
good life together, no, with our closest loved ones. Mga kapuso, dugang impormasyon, ka-good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back, mga kapuso. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Kapuso comedian nga si Mo Sang, may chika, parte sa iya pamilya, kag iya karera. Inihibalon ta upod kay Kapuso Kate Inervilla sa Best Talk. Kapuso Kate, good morning! Thank you, Adrian. This morning, ato naman makachika ang isa sa kilalang komedyante sa pungsod, mga kapuso, Mo Sang. Good morning, Mo Sang, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. It's a bright morning dahil kasama ka namin ngayon. How are you? Ay, maayong aga sa mga taga-Iloilo ba dyan naglantaw sa GMA Regional Early Edition. Bongga, kasama ko ang napakaganda nga namang kay guwapo itong si Miss K. Ba? O, kamusta ka naman? How's your whole quarantine experience? Kamusta ang buong pamilya ngayon? Oh, the family is okay. They're getting bigger. Kain lang ang kain. Oo, kain na. Buti pa ikaw, na-maintain mo yung ganda mo. At saka yung parang kaseksihan mo, Miss Kay. Wow. Naiinggit tuloy ako. Teka lang. Ha? Yun. We're very okay. And ito bang sabihin ko? Surviving. Laban lang dai, 'di ba? O laban, ano nga sa Bisaya yung laban? Bato. Bato lang kita. Bato. Bato lang kita dai. Yes, kay bata ang gusto lang ko. Charot. Pandemic siya, yung ganun. Normal yun eh. Yes. Cause ito na nga natural calamities na ginawa pa natin noon pa, yung mga viruses na yan, mm-hmm, dahil sa industrialization and everything. So, wala tayong magagawa, 'di ba? Kundi harapin natin siya. Hindi natin siya nakikita, pero pumapasok sa katawan natin. So pag pinapasok natin, dapat eh ready tayo. Take care of your immune system. Ganun lang. Eat healthy. Yun lang. Always think positive. Hayaan mong mag-negative ka sa COVID. Basta positive, diba? Yes. After all that we've been through, what have you realized so far? What are your most, or I mean, what are you most thankful for? And what makes you happy ngayon? What I am most thankful for, mm-hmm, is that my family is healthy. Nobody had COVID, yung ganon. At saka yung ano, it's a total adjustment because there are things now that yung financial mo medyo nag-lumiit ng lumiit, di ba? So, mm-hmm, ay natuto kang bumalik ka uli sa basic. Tay, matuto kang mamalukot. Tay, kung anong meron ka lang, yan lang pagkasyahin mo. Yun, para tumagal lang tumagal, naging patient ka. Diba? Speaking of Pepito Manaloto naman, paano ba nabago ng Pepito Manaloto ang buhay ni Mo Sang? I have 10 taon. Dai, kay, dai, 10 taon, dai, 10 years. 10 years is really like parang kulang pa na nabuo kasi yung aming pamilya together at nabago yung buhay ko in the sense career-wise. Nagkaroon ako ng mas bigger opportunity. And at the same time, ang pinaka-most valuable, I've met real friends and a family that I can call my own, second family ko sila. So talagang yung buhay ko na bago, sa Pepito napatapos ko yung anak ko, yung mga pamangking ko, now they're helping me na, saka ang ganda ko. Charot! Anyway, Mo Sang, ano ba yung message na gusto mong iparating sa ating mga kapuso na nandito sa Western Visayas, lalong-lalo na sa ating mga frontliners? Mag-iingat po. Lagi po natin isama sa dasal natin ng mga frontliners. Alagaan natin sila. Ayan, bigyan natin sila ng mahabang pag-asa at pasayahin natin sila. Maraming salamat sa lahat ng mga frontliners. At sa mga kababayan natin, syempre sa mga kapuso natin sa buong Western Visayas. Naku, mga darling, mga dong, mga day. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Tuloy-tuloy ang buhay. Huwag papatalo. Ay, COVID. COVID lang yan. Tao ka dai. Go! Stay safe. Stay positive in mind and in heart. And keep praying. We love you all. Thank you. That and is true. Follow me on my Instagram, Mosang72. At syempre ang aking fanpage, Mosang. Thank you. God bless Thank you. Thank you.
Dira lang kamo mga kapuso. Madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sa edad nga 30 anyos, tatlo na kabeses nagapasulod sang insulin sa ilawa sa isa kaadlaw ang nurse nga si Maria Ana Lolita Sombero sa Bacolod City. Ini para mapahaganhagan ang epekto sa iya ginasupera nga type 1 diabetes nga halos 5 na niya katuig ang ginabatsyag. Iloy sa duha ka mga kabataan, ano ba lang epekto sang diabetes sa iya pag ginawi? May bentaha ba lang nga dala ang iya profesyon para pakigbatuan ang iya balatian? Sa siningaga mga kapuso, mangin kaupod nato ng isa ka nurse, isa ka Iloy, kag isa ka anay 911 responder sa Bacolod City nga gintapikan sang pamalatian nga diabetes. Mga kapuso, let's welcome Nurse Maria Ana Lolita Sombero. Nurse Ana, good morning. Good morning, Sir Adrian. Good morning, GMA TV. Ma'am, I would want to know, very important ni nga pamangkoton sa imo, no? Paano mo, Miss Ana, nakuha o kun-acquire ang ining sakit? Can you share with us your kind of lifestyle before ka natapikan sa diabetes? Bali, 2015, na-diagnose ako na diabetes. And tungod sa akon siguro na lifestyle kay genetic. Bali, ang akon father may diabetes man. Type 2 siya. Tapos, ako, gin-diagnose ko as type 1, juvenile disease. Wala mo ko gaano sa ako na lifestyle, maski ano lang ako nakaon. Kaya abi ko, wala ko, ano, nang hindi ko, ano, na ma-diabetes man ko gali. Bali, ga-volunteer ako sa ng hospital, then ga-rescue. Kaya first time ko naka-work na may, ano, may sweldo. So, ga-ano lang ko saan kung ano gusto ko na makaon. Bali, wala ko kabalo, wala ko ka, di para, nag-ganiwang ako. Ma-check ko kung saan akong sugar. Pag-check ko ng amo to na taas, gali. Pagpa-check up ko, nag-check ni doktor ang ako na sugar. Nag-error ang ano ang glucometer. Gin-admit na lang ko ni doktor kay amo to taas na hindi nga akong sugar. Sa tiyempo, Nurse Ana, sa nga nahibaluan mo nga may ara ka diabetes, anong imo na batsyagan? Paano mo ni gin-deal as a personal struggle? Ano ko gid na ang mga signs and symptoms na nagniwang ko. Bali, for me ko na uhaw. Kung maskin ano ko kainin pa tubig, na uhaw man ko Japon, maskin gusto ko mag-inom cold na tubig. Pero hindi, gi-Japon siya makuha. Tapos gugidugay ko ihi. Ang ako na ihi, gakasibayan. Nurse Ana, for 5 years na nga you were diagnosed as type 1 DM. Can you give us some knowledge about this, ma'am? Anong po sige nun sa type 1 DM? What do you mean when you say type 1 DM? Required gini sa insulin. Bali, though siya ang kabulig para matunaw ang ginakaon ko. In short, ma'am, you are taking insulin shots every day. Yes. How often every day? 3 times a day. Bali, ang morning and PM, short-acting insulin. Then, sa night, bali, long-acting, another insulin. Ma'am! Gasto? Nakagasto, sir. Ikamahal sa insulin, sir. Nang bali, ang short-acting na magalabot siya 700 plus. Pilayahan magasto mo sa isa kabulan man? Mga 2,000 plus, sir. Ma'am, Filipinos, kita diri sa probinsya, mahilig dyan sa tamis. We all love sweets, land of sweet surprises, ganing Negros Occidental. Hambal nila, what's your message sa aton nga mga kapuso diri sa probinsya kay sa bugos ng Western Visayas nga nagadeal sa nga sini nga balatian? Sa mga tanan na mahilig sa sweets, okay lang makaon sweets pero limitations lang. Kag syempre with exercise kag diet with sang una sang wala diabetes na gusto lang ko kung ano kung ano brown ko tapos subong kung di ko maglakat syempre may insulin gi ko na dala kay syempre pamahaw pag sanyaga kung may pagkananay madala gi ko insulin amo daw ka hassle syempre kis a kay arab lang ma-start na ang kananay may inject ka pa kay before magkaon may inject gid ko sa mga kabataan subong nang kung mga mahilig ka mo magkaon sweet hagan-haganan nyo lang kaon kay
wala ta kabalo na basi na gulpihon lang ka mo sa masakit na ini kaya hindi na mabalaan kung saan na maabot. Nurse Ana, madamang salamat for sharing with us your story and kabay pakaluyan ka sa aton mahal nga makaako nga mapahaganhagan man no ang imo nga sitwasyon. Thank you so much and good morning, Nurse Ana. Thank you, sir. Good morning. O ara mga puso, nahibaluan nato na mga nagkarilain nga sinyales kung bala may diabetes ang isa katao kag at the same time, naghatag man sa aton sang warning, si Nurse Ana. Amo na gani, hagan-hagan lang. Eat in moderation. Right, said? Ang pamalatian, lakip na diri ang diabetes, nagulat lang ang magluya ang aton resistensya para magtapik sa aton. Apang pwede gidini malikawan. Kagkon kita ang matapikan, pwede taman ini mga puso, mapahagan-hagan, basta sundod talang panugyan sa aton mga eksperto. Kag syempre, sa pangabahin si Mosang Bantentagid sa Pepito Manaloto. Paghalong sa kaugalingon, hinigin ang dapat tanga obrahon. Wala na sa mas manami pa mga pamatsyag sang sa panglawason nga libre sa pamalatian. Sinugani says American psychologist nga si Ann Wilson Schaefer, good health is not something we can buy. However, it can be an extremely valuable savings account. Kung maayong aton panglawason mga puso, hindi ta na kinahanglan magasto sa pagpabulong. Ang kantidad niya igasto ta sa balatian, pwede ta matago para magamit sa tion sang pagkinahanglan. Aton binagbinago na nga sa tunga sang aton kasakoon, mapatrabaho, pag-eskwela o kung anong manda. Dapat tagaan tagid sa nagkakaigong atensyon ang aton ikaayong lawas. Mabudlay kag maggasto magmasakit. Mga kapuso, may muna ninyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Kag please click subscribe sa aming official YouTube channel. Today's the best day of your life. Gani kapuso, start early, start right. Kaupod kay Kate Nivilla, ako inyong kapuso, Adrian Prieto. Madamang salamat sa inyong nagtutok subong aaga kag nagasalig kami sa ipadayon nga suporta sa GMA Regional TV Early Edition. Kada alas 8 sang agay na. Mga kapuso, sa kada adlaw nga bugay sa aton, hindi kita magalipat nga magubra sang kayuhan sa aton isig katao. Isa ka maid-aid nga adlaw sa inyong tanan. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna, buong puso para sa Pilipino.